Сэтшӧм ыджыд гаж! А сёянсӧ абу дасьтӧма. Ну и кӧзяйка! Василей, аддзы да, гӧгӧрбок чиститны да. А тэ нӧ коді? Тэ нӧ менам кӧть гусьӧсян? Менам керка! Менам! Тэ коді татшӧм, тэ мый менам керкаӧ вӧчан? Да ме, меся, гортса олысь. Рочӧн кӧ, домовӧй. Кынӧмӧй сюмала, а чугуныд куш. Но, ӧти тэ вылӧ ӧткӧн вӧла, меным сёян уна оз ков да ме вӧснитча. А мӧд кӧ, ӧні лавкаас вузлукӧн восьса, кор кӧсъян, сэки пыран. Менчым телефонсӧ эн аддзылы? Эг, а мый тэныд сiйысь? Да полицияӧ звонита. Тэ гусясьысь. Видзӧдлы менчым пӧльысь и дӧрӧмсӧ, и гачсӧ пасьталӧмыд. Да тайӧ менам аслам ставыс, гач и дӧрӧм. Ой, тайӧ менам. Эн матыстчы ме дорӧ, а то лыя. Сэсся он и верит, ме, меся, горт олысь. А мыйла ме тэнӧ водзджыксӧ эг аддзылы некор, а? Да меным йӧз водзас оз позь петкӧдчынысӧ. Сӧмын крещенньӧ согласӧн. Ха, но быдтор кӧ тэ тӧдан. Но-ка висьтав, мый менам пӧч-пӧль йылысь тӧдан? Тэнад пӧль-пӧчьяс вылад ай ёна ме кимӧститчылі. А тэнӧ зымкаӧн тӧдзи качайтлі, ой-ей, бӧрдысь вӧлӧн. Но, но сідз тэ кӧ вай висьтав. Тӧдан, он, сейчас. Элэ, элэ. А, кор менӧ первойысь тасмалісны? Да тэныд 6 арӧс вӧлі. Козёлысь кӧсйин сюръяссӧ пильӧдны, сэсся сыысь пышйин да пошӧс йылад ӧшки. А сідз ведь и вӧлі. Пошӧс йылад ӧшала. Весиг кыв шуны ог лысьт, платтьӧ бӧжӧй кося сета. Пӧрысь папӧ мунӧ да шуалӧ: мый нӧ, дзидзза, ӧшалан? Ӧшала. А Тэ кӧ быдтор кужан да быдтор тӧдан, а позьӧ оз да керка видзысь, а тэ вообще тӧдан, мый талун, кутшӧм лун? Праздник? Да. Василей? Василей! Вот ме сійӧ шуа, колӧ эськӧ вот меным ӧні ой-ок да видзӧдлыны, кыдзи василейясыс лӧсьӧдчӧны тайӧ ыджыд праздник вылас. Верман он? Верма. Верман? Да, видзӧдлам. Видзӧдлам. Первой сюр юралысь видзӧдлам, мый жӧ сійӧ вӧчӧ. Да. Ме мыйкӧ ог вермы. А Загреб дивӧ тай. А Василей кушшын мый вӧчӧ? Петкӧдлан он? Сейчас петкӧдла. Ой, вай петкӧдлы, видзӧдлам. Ой. А Василейлӧн кӧть йылысь эськӧ кокӧ видзӧдӧй. Сійӧ кӧнкӧ готовитчӧ, как раз паскӧ шаптас. Став магазинсӧ нин кӧнкӧ кутшӧмкӧ ректіс, ог и видзӧдлы. Видзӧдлам, колӧкӧ, магазинсӧ ещӧ на ректӧ. А ну, видзӧдлам. А керка видзысь. Да. А позьӧ оз? Ме тайӧ куи Василейӧс. Локтісны менам керкаӧ. Дзик жӧ ӧні и татчӧ. Позьӧ, но колӧ кӧлдыны. Да? Но ме ог мешайт. Ме муна. Бур рыт, дона гӧсьтъяс! Вениамин Чисталёв нима Эжваса дзоридзьяс народнӧй хоркӧд ӧтлаын ми чолӧмалам тіянӧс ӧнія кадся коми сьыланкывлӧн сиӧм «Василей» нима 24-ӧд республикаса фестивальлӧн гала-концерт вылын. 24-ӧдысь нин паныдасим ми тані Василей вылын, медым пасйыны выль сьыланкывъясӧн важ Выль во. Мы приглашаем на сцену главу Республики Коми Сергея Анатольевича Гапликова. Бур рыт, дона ёртъяс. Мне очень приятно видеть вас всех в этом зале. Практически год пробежал, и не заметишь. Но вот уже в очередной раз Мы собираемся здесь, в этом уютном, поистине уютном зале, для того, чтобы отпраздновать уникальный по своему характеру, по подходам, по, наверное, проявлению любви к своей истории, к песне, праздник Василей в канун Старого Нового года. Я, конечно, рад приветствовать наших Василеев, которые здесь сегодня троём, просто в прекрасной форме, в настроении, улыбаются. И мне истинно хочется их поблагодарить за то, что они подарили такую идею, такой замечательный праздник не только Усть-Кулому, но и в целом большой нашей республике. Спасибо. Но мый нӧ, донаяс, вывті ёна друг шондӧдіс таво Василей лун кежлӧ. Гашкӧ, и кӧсйис Кӧдзыд Пӧльыд кынтыны миянӧс. Со тай суседъяслӧн патерас весиг васӧ кынтывлӧма. Но кор кыліс коми сьыланкывлысь сӧстӧм юргӧмсӧ, пыр жӧ и шоныд русӧ ыстіс татчӧ. И збыль, быд во тайӧ сцена вылас шыалӧны мичаысь мича коми сьыланкывъяс. А лӧсьӧдӧны тайӧ сьыланкывъяссӧ самӧй деятельнӧй композиторъяс. Коми сьыланкывъяса фестиваль — тайӧ абу сӧмын концерт. Рочӧн кӧ шуны, тайӧ праздник коми музыки, торжество коми поэзии. Василей Кулӧмдінлӧн визитнӧй карточка, нималӧ став республика пасьта. А веськыда кӧ, Василей — тайӧ ас керка, кӧні быд во чужӧны выль сьыланкывъяс. Конкурснӧй программа восьтӧ «Сьыланкыв чужан му йылысь» номинация. «Виччысим ми гожӧм», «Ждали мы лета». Шыладыс Алексей Чашниковлӧн, кывъясыс Александра Сарыевалӧн. Сьылӧ эскӧм коми вокальнӧй коллектив «Чилимдін сикт». «На родной земле». Шыладіс Светлана Кондратюклӧн, кывъясыс Мария Парначёвалӧн, сьылӧ «Девчата» вокальнӧй группа, Визинга сикт. Визувтас мед сӧстӧм ёльӧм, моз олӧм, тайӧ ёльсьыс Миша вежала. Морӧс тырнад, а пак чӧскыд синӧд, сьӧлӧм бердас шымыр олан пас. Нимпаняся гажа дзидза расӧн, кывза колим кайлы сьыланкыв. Чӧсмася ме, чӧсмася оз тусьӧн, вӧр-валӧн мед оз быр озырлув. Ас му вылын шуда ола выла, ас му йылысь гижа сьыланкыв. Чужан мулӧн мичлун мед оз кусав, енэж вылын шонді абылу. Нимпаняся гажа дзидза расӧн, кывза колим кайлы сьыланкыв. Чӧсмася ме, чӧсмася оз тусьӧн, вӧр-валӧн мед оз быр озырлув. Дзоридзав жӧ муса чужан муӧй, а ме тэныд сьыла сьыланкыв. Сьӧлӧм руӧй, тэ менам шудӧй, чужанінӧ сетӧ меным вын. Нимпаняся гажа дзидза расӧн, кывза колим кайлы сьыланкыв. Чӧсмася ме, чӧсмася оз тусьӧн, вӧр-валӧн мед оз быр озырлув. Нимпаняся гажа дзидза расӧн, кывза колим кайлы сьыланкыв. Чӧсмася ме, чӧсмася оз тусьӧн, вӧр-валӧн мед оз быр озырлув. «Коми муӧй, сьӧлӧм шӧрӧй», «Любимая Коми земля». Шыладыс Алексей Генлӧн, кывъясыс Александра Мишариналӧн. Сьылӧ «Зыряночка» ансамбль, Кӧрткерӧс сикт. Век на льӧмъяслӧн дзоридзыс лымъя, всё ещё черёмуха цветёт. Шыладыс да кывъясыс Василий Лодыгинлӧн. Сьылӧ Наталья Троилина. Кулӧмдін сикт. Век на льӧмъяслӧн дзоридзыс лымъя, эз на волыны талань гымъяс, гӧгӧр миянын мича да югыд, менсьым сьӧлӧмӧс нинӧм оз жугӧд. Гӧгӧр миянын мича да югыд, менсьым сьӧлӧмӧс нинӧм оз жугӧд. Гожӧмбӧрын на матысяс арыс, меным абу на сымын дарыс, медым кӧдзыдсӧ сьӧлӧмысь кывны, меным водзӧ на сьывны да сьывны, медым кӧдзыдсӧ сьӧлӧмысь кывны, меным водзӧ на сьывны да сьывны. Со и пыста, и сар помнас сьылӧ, кӧть и тӧлыслӧн лов шыыс кылӧ. Ачыс дзоля, но ыджыд тай лолыс миян войвылысь лэбзьывтӧ голӧ. Ачыс дзоля, но ыджыд тай лолыс миян войвылысь лэбзьывтӧ голӧ. Век на льӧмыслӧн дзоридзыс лымъя, эз на волыны талань гымъяс. Гортын югыда, шоныда, сола, дзоля пыстасьыс кыпыдджык лола. Гортын югыда, шоныда, сола, дзоля пыстасьыс кыпыдджык лола. Гортын югыда, шоныда, сола, Кӧсъя-тӧ? Ой, кузь козин вайӧ. Эн смекайтчы ме водзын, код нӧ ме вылӧ ӧні видзӧдлас пӧрысь вуж вылас. Да и аслам сюсьлунӧн ме став том кавалерсӧ том дырйи на повзьӧдлі Лазорысь. Да и мыйӧн вачӧдчыныс, ог кӧ гӧрдчавны гӧбӧчысь пыр. Ой. Ой, Ваня локтӧ. Ой. Ой. Ой, менам сійӧ, ой, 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 аддзас кӧ тэнӧ менӧ. Зонлы-кӧ бӧр, тырсыд-кӧ, вот я. Вот я. Чолӧм кӧзяйкалы. Чолӧм эськӧ да. Ме тані ӧтка нывбаба. Позьӧ? Дед. Выль вося коз вӧлін, выль во помасис да. Кыдзи помасис? А ме локті паныдавны важ Выль во. А, важ Выль во празднуйтны локтін. Гортад оз али мый пуксьы? Эн скӧрав. Ме важӧн вӧлі кӧсъя тэныд висьтавны ӧти тор. Да кывйӧ ог вердлы. Мый нӧ? Войвыв эг уд? Да сьыланкыв дасьті. Меным. Бурджык, колӧкӧ, ворса. А ачыд дасьтін? Ачым. Васю. Кутыштлы, ойӧ дона да. Сэтшӧм вӧлін мича да вежӧс петкӧдлысь, гусьӧн вӧлі видзӧда, лолыштны ог лысьт. Анна Николаевна, эн тай менам ло, Анна Николаевна, муса кызьӧд во. Но? Ачыд шуан гижин песнясӧ. Ачым? Но тайӧ сьыланкывйыс Михаил Оверинлӧн. И сійӧ быд во волывлӧ Василей вылӧ. Зэв радейтана композитор. Ах, сідз! Тэ вӧлӧмкӧ Михаилӧс радейтан? Да, Михаилӧс. Ме муна. Ой, мун. А шампанскӧйтӧ вунӧдін. Аддзу! Налюк, коді ӧдйӧ пузьӧ, ӧдйӧ лӧньӧ? Локтас бӧр. Локтас. Оз. Тӧдан, кутшӧм чорсъя характера, мед оз ло. Фестивальлысь конкурснӧй программа водзӧ нуӧдӧ «Национальнӧй эстраднӧй сьыланкыв» номинация. «Вӧр-ва ловзян кад. Время пробуждения природы». Шыладыс Михаил Кукинлӧн, кывъясыс Николай Тюрнинлӧн. Сьылӧ «Медбур кад» ансамбль, Удораса Усогорск посёлок. Морӧс кудйын сьӧлӧм сьылӧ, лэба дзоньвидзӧмсӧ кор кылӧ, тулыс воис, вӧр-ва ловзис, тӧвлӧн ышнявсис да овсис. Выльысь мича тэныд, мич, Дзоридзалысь ю-дор видз, восьта сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад. Эстӧн сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад, мича тэныд меным мич, дзоридзалӧ ю-дор видз. Эстӧн сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад, мича тэныд меным мич, дзоридзалӧ ю-дор видз. Сьыланкывйӧн олӧм гызяс, мелі шыӧн парма шызяс, тадзи тулысын пыр овлӧ, сьылан восьтӧ шудсӧ ловлысь, восьтӧ шудсӧ ловлысь. Эстӧн сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад, мича тэныд меным мич, дзоридзалӧ ю-дор видз. Эстӧн сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад, мича тэныд меным мич, дзоридзалӧ ю-дор видз. Сьыланкывйӧн олӧм гызяс, мелі шыӧн парма шызяс, тадзи тулысын пыр овлӧ, сьылан восьтӧ шудсӧ ловлы. Восьтысь мичаыс тэныд мич, дзоридзалӧ ю-дор видз, восьта сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад, эстӧн сьыланкывлы лад, вӧр-ва ловзян гажа кад, мича тэныд меным мич, дзоридзалӧ ю-дор видз. Радейтчӧмлӧн чужан лун, день рождения любви. Шыладыс да кывъясыс Евгения Удаловалӧн. Сьылӧ Евгения Удалова, Сыктывкар. Талун сэтшӧм долыд лун, тэа-меалӧн оз вун. Кыдзи коркӧ артмис тайӧ гусяторйыс. Кыдзи паныдасим ми, кыдзи сэки сылыслы. Олӧмъяссӧ тӧдтӧм шуда вежсьӧм воис. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям талун миян радейтчӧмлысь лунсӧ. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям миян радейтчӧмлысь чужан лунсӧ. Тайӧ збыльысь абу вӧр, мӧдӧс татшӧмӧс ог тӧд, коді менӧ эськӧ тадзи гӧгӧрвоис. Сетан кор ме эг на кор, шутӧг тӧдан унатор. Тӧлын вӧчан сідз, мед миян гожӧм воис. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям талун миян радейтчӧмлысь лунсӧ. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям миян радейтчӧмлысь чужан лунсӧ. Меысь некытчӧ он мун, кӧть ме тэнӧ ог и кут. Добыдйытӧг миян сьӧлӧмъясын чужис. Шонді медым ӧзйӧ пыр, да тэнад синмысь мед оз быр. Татуныс, кодӧс коркӧ вӧчны кужи. Да, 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 сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям талун миян радейтӧмлысь лунсӧ. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям миян радейтӧмлысь чужан лунсӧ. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям талун миян радейтӧмлысь лунсӧ. Сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме, сӧмын тӧда ме. Пасъям миян радейтӧмлысь чужан лунсӧ. Вот и локтін гӧститны ме дорӧ. Сиктыд кутам. Шуд! Роканьмӧй, юр вылад пуксис, кладайтчыны кута. Но-ка, шедьтысь босьт лыдсӧ да чунгутсӧ. Босьт. Ну и мый? Ух ты! Мый кокыштас? Мый кокыштас, сійӧ таво вылӧ эн лоӧ. Так, кӧръяныс кут, эн оз пышйы. А то ещӧ гӧгӧрчӧ пышйас да. Ой. А дзоляыс миян, а дзоляыс миян. Вот сэсся бӧрти. Да, да. Кытчӧ нӧ мича сокӧ муна? Татчӧ? Оз ков нинӧм. Аддзан. Бара таво вылӧ верӧсаӧд ог пет. Квартираыд оз ло. Да и шудтӧм олӧм бара менам ковас, весиг ӧтик шыдӧс он эз кокышт. Вай сылысь ещӧ пуам. Да оз позь, тайӧ жӧ воис, петуклӧн локтіс, красавец. Гортын колӧ видзны царӧс моз. Эх, мича. Куим колӧкӧ гортын 5 час асылын кӧ кӧсъян чеччыны. Он сэки бара 12-ӧд оз. Но быттьӧ на настроениетӧ пыр и портитас. Но ме дыртӧ узьны радейта да, мен водзтӧ чеччыныд оз ков. Ме сэсся суседъяслы, кодлы кӧ сета. Огӧ, сета мен шуд ваяс суседъяслы. Но-ка, меным кӧвсӧ вайлы татчӧ. А тэ ставсӧ чукӧрт, мед нинӧм оз вош. Муна суседъяслы. Ой. А ӧні медся гажа номинация — «Шмонитана сьыланкыв». Удал Вань, Удалой Иван. Шыладыс Михаил Скомороховлӧн, кывъясыс Юрий Васютовлӧн. Сьылӧ «Медбур кад» ансамбль, Удора районса Усогорск посёлок. Устлан сиктын олӧ Ваня удал зон. Сьылан-йӧктан кузя сійӧ чемпион. Чикля юрси чангӧр ныр да сэтӧр син. Арнилямын олӧм, том луныс ӧв син. Чикля юрси чангӧр ныр да сэтӧр син. Арнилямын олӧм, том луныс ӧв син. А Будкын сиктын олӧ Ваня тэрыд кок. А йӧктӧдан кӧ кокни вальс да сехӧд рок. Мыштӧ гудӧк сьылӧ, быттьӧ колив гай. Шог печальсӧ Ваня некодлы оз вай. Мыштӧ гудӧк сьылӧ, быттьӧ колив гай. Шог печальсӧ Ваня некодлы оз вай. Сьылӧм-йӧктӧм кыдзи нинӧмтор оз вӧч. сиктӧ удалзон. Ворсӧм гажӧ чемын сиктса чемпион. Со и олӧ, сьылӧ, йӧктӧ удалзон. Ворсӧм гажӧ чемын сиктса чемпион. «Самӧвар». Шыладыс да кывъясыс Ирина Чувьюровалӧн. Сьылӧны Дмитрий Мартынов и «Зӧнзӧвы» йӧзкостса хор. Сыктывдін районса Выльгорт сикт. Кыськӧ аддзис ыджыд батьӧ самӧвар, чуймӧмысла шай-пай муніс, синмыс шар. А тэ, дивӧ, мыйла бара меным сюрис самӧварыс, сётрасича самӧвар. Самӧварысь оз пет шын, абу кӧдзыд, абу пым. Локтӧй, нывъяс, да локтӧй, локтӧй, зонъяс, локтӧй, пӧрысь йӧз, да локтӧй, том йӧз, локтӧй, ковмӧ нэмыштӧн. Код мый вермӧ, кыскӧ, вайӧ кор. И став сиктӧн ломзьӧдӧны аддзӧмтор. Ыджыд батьӧй сапӧг шойӧн пӧльтӧ самӧварсӧ воӧдз, сётрасича чурӧмтор. 25 ведра вайӧм ва, сӧмын ваыс этша на. Локтӧй, нывъяс, да локтӧй, локтӧй, зонъяс, локтӧй, пӧрысь йӧз, да локтӧй, том йӧз, ресторане вайӧй ва. Шонді пуксьӧм бӧрын пузис самӧвар. Ок и вӧлі сиктын шудыс Сёма Кар. А сылӧдзыс сьылӧм юргис, самӧварысь шайва тюргис, сётрасича самӧвар. Самӧварын варгйӧ ва, ваыс быттьӧ юмовма. Локтӧй, нывъяс, да локтӧй, локтӧй, зонъяс, локтӧй, пӧрысь йӧз, да локтӧй, том йӧз, чӧскыд чая ва. Локтӧй, нывъяс, да локтӧй, зонъяс, локтӧй, пӧрысь йӧз да том йӧз, юам чӧскыд чая ва. Локтӧй, нывъяс, да локтӧй, локтӧй, зонъяс, локтӧй, пӧрысь йӧз да локтӧй, том йӧз, юам чӧскыд чая ва. Эх! Тэ кытчӧ менсьым кутшӧмкӧ кодлы ван? Тэ ӧні? Ме ӧні. Пес пыртӧма, ва вайӧма, лым чушкӧма. Мый ме гынсапӧгмас сэсся вӧча? Гадайтчыны ӧкӧтам, жӧниктӧ кажны. Жӧник? Да. Ой, сійӧ, но, а кыдзи? Босьтам тайӧ гынсапӧгсӧ, тадзи бергӧдчам и тадзи ломӧн шыбитам. Кытчӧ сійӧ усяс, сэтысь и босьтам. Ой, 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 вай, вай, вай. Сӧмын, а татчӧ кӧ ме лыя, друг ныв-бабалы веськала. Ох, татчӧ ог лый. Ме лучше эстчӧ лыя. Сэтысь сэтшӧм енбиа артистъяс. Найӧ сідзи медбур мужикъясыд петӧны. Ой, Господи, Господи, Господи. Медбур мужик шӧгас. Ёрмакай! Эз веськав. Эз пет некод. Ещӧ ӧтик ва. Мед бур мужик веськалас. Коймӧдысь ковмас. Сямыд кӧ абу. Согрык, иди ме сэсся. Эз пет. А тайӧ артистыд некутшӧм прамӧй мужик оз ло, вечно гортад абу. Ну и сыысь. Ме лучше енбиа композиторъясӧс корала. Наяс висьмӧ Чувьюровыс гӧтыртӧм. Вай меным ӧти тунсык абу, ӧдйӧ вай. Керка олысь, менӧ Чувьюровыд гӧтыр пу вылад босьтас да гортас нуас да миянкӧд мунан он? Ок, тэд босьтас али оз да. Да там да свидикӧн да оз кӧ босьт. Час гынсапӧгсӧ первой лыйла. Со кыдзи тэ менӧ паныдалан? Гынсапӧгӧн? Муртса тэн вӧй. А тайӧ нӧ коді тӧдтӧм мужичӧйыс? Ме тайӧ водзынас эг аддзывлы. Тайӧ артист. Василей вылӧ локтіс. Карса, карса. Тшӧтш композитор. А кутшӧм тач композитор? Абу, абу композитор. Абу, абу. Абу енбиа, дзик абу енбиа. Шампанскӧй йиптыны вӧлін. Гортын. Целӧй ящик. Ванюш, зӧлӧтӧй, вай ветлам. Ветлам, ветлам. А тэ уберит ставсӧ гӧгӧрбок и гынсапӧгсӧ местаӧ пукты, паччӧр вылӧ. А ӧні «Радейтчӧм йылысь сьыланкыв» номинация. «Войвыв роза», «Северная роза». Шыладыс Иван Нестеровлӧн, кывъясыс Александр Некрасовлӧн, сьылӧ Сергей Ефремов. Кулӧмдін сикт. Ах тэ, войвыв роза, лежнӧг дзоридзгӧ, мыйсян асыв водзын со вӧйсьӧн пӧ. Любуйтча тэ вылӧ, окала ог сӧд, вомдоръясыд сылӧ малӧн чӧскыд кӧд. Любуйтча тэ вылӧ, окала ог сӧд, вомдоръясыд сылӧ малӧн чӧскыд кӧд. Муса войвыв роза, лежнӧг дзоридзгӧ, медым олас водзӧ тэнад мича рӧд. И мед быдӧн тӧдӧ, олӧм олыктіс, ог ӧвны ме мӧда войвыв роза пыр. И мед быдӧн тӧдӧ, олӧм олыктіс, ог ӧвны ме мӧда войвыв роза пыр. тэдік сьӧлӧмӧй оз вӧв. Некод мед эз кывлы, кыдзи туйыс нывлӧн, паськыд сёрни сиктӧ мед оз пет. Сӧмын ӧтнам тӧда, код дорӧ ме мӧді, джуджыд турун дзебасӧ мен сет. Сӧмын ӧтнам тӧда, код дорӧ ме мӧді, джуджыд турун дзебасӧ мен сет. Сӧстӧм лысва вывті тэ дорӧ ме кывта, некыдз тэдӧг сьӧлӧмӧй оз вӧв. Эз синваӧ шорӧн, курӧс синва сорӧн, весиг вӧтын тэнӧ ме эг вӧв. «Шмонь чут. Шутки доля». Шыладыс Василий Гущинлӧн, кывъясыс Надежда Груздевалӧн. Сьылӧ «Июль» вокальнӧй группа, Кулӧмдін сикт. Тайӧ сиктыс войвыв бан, Граша Ванькӧд олӧтан, олӧны да вылӧны, ӧта-мӧдлы колӧны. Ӧткодь ӧшӧд сӧдана, ӧти пызьысь кӧдӧма, олӧны тай кыдзкӧ нин, оз пыр кыдзи шулыс Ен. Овны шулыс ылемӧн, а оз сиктыс ылемӧн. Эскыны, не майшасьны, вӧчны да не элясьны. Овны шулыс норасьтӧг, прӧщасьны шуасьтӧг, вочавидзны вензьытӧг, сӧмын тадзи лоӧ тӧлк. Ваньыс олӧм шӧрланьӧ, шӧрланьӧ, шыбӧльытліс мӧдланьӧ, мӧдланьӧ. Граша оксӧ ок-ок-ок, Граша дзикӧдз босьтіс шог. Кыдз нӧ сэсся овнысӧ, кыдз овны, олӧм статьсӧ дорнысӧ, кыдз дорны, другысь юрас воисӧ, кыдзи енбиыс шулыс век. Овны шулыс зільӧмӧн, а оз сиктӧ тільӧмӧн. Эскыны, не майшасьны, вӧчны да не элясьны. Овны шулыс норасьтӧг, прӧщасьны шуасьтӧг, вочавидзны вензьытӧг, сӧмын тадзи лоӧ тӧлк. Коркӧ Грашаӧс босьтіс дыш, дыш босьтіс, кӧть пӧлӧсьыд тасма мыш. Шыр корсис, гортыс няйдӧн тырӧма, яя шыдыс бырӧма. Ваньыс босьтіс шог, шогӧ усис, эз шай оксыс ок-ок-ок. Ёна оксыс, другысь юрас воисӧ, кыдзи енбиыс шулыс век. Овны шулыс зільӧмӧн, а оз сиктӧ тільӧмӧн. Эскыны, не майшасьны, вӧчны да не элясьны. Овны шулыс норасьтӧг, прӧщасьны шуасьтӧг, вочавидзны вензьытӧг, сӧмын тадзи Эськӧ грекӧ вӧй, тойлы тай водз мудивӧй, ме тай эськӧ кольӧны, сідзи кыдзи шуліс ен. «Тальянка». Шыладыс Александр Уляшевлӧн, кывъясыс Владилен Крюковлӧн. Сьылӧ Александр Уляшев. Кулӧмдін. Бара рытӧ вылын кыа столик йӧсьӧ, ломтыв серӧдӧ йӧвыв. Эз и шыяс кисьт, тальяночка, медым кылас муса ныв. Да-да-да, петас сійӧ, сьӧлӧм висьталӧ, алы кыа кусӧмысь. А тальянка ворсӧ, кисьталӧ енэж синъяс йылысь висьт. Да-да-да, петас сійӧ, сьӧлӧм висьталӧ, алы кыа кусӧмысь. А тальянка ворсӧ, кисьталӧ енэж синъяс йылысь висьт. Дыр сійӧс кори, виччыси, гудӧк мудзис нин, но вот. Лёк покусъяс сайысь мыччысис, вышивайтӧм сылӧн от. Да-да-да, ворсыш гажаджык, тальяночка, эз и шыяс тэ вай куй. Кыкӧн котлысим да пукасим, эг и тӧдлы, коли вой. Бара рытӧ вылын кыа столик йӧсьӧ, ломтыв серӧдӧ йӧвыв. Эз и шыяс кисьт, тальяночка, медым кылас муса ныв. Да-да, петас сійӧ, сьӧлӧм висьталӧ, алы кыа кусӧмысь. А тальянка ворсӧ, кисьталӧ енэж синъяс йылысь висьт. Да-да, ворсыш гажаджык, тальяночка, эз и шыяс тэ вай куй. Кыкӧн котлысим да пукасим, эг и тӧдлы, коли вой. Кыкӧн котлысим да пукасим, эг и тӧдлы, коли вой. «Шоныд вальс», «Тёплый вальс». Шыладыс Марк Новосёловлӧн, кывъясыс Алексей Иевлевлӧн, сьылӧ Альфия Каратаева. Сыктывкар. Керкаын шоныд пачӧн, олӧмын югыд письӧн, шондіа меным нывсьӧн, гӧтырлӧн сьӧлӧм письӧн. Олӧмсӧ донъявны тадзи, гашкӧ да, оз и лӧсяв. Ола ме ӧдйӧн, ола ме надзӧн, ставнысӧ радейта, пася. Ставнысӧ радейта, пася. Босьтісны мамыс войӧс, босьтісны батьыс войӧс. Шонді кӧть бисӧ койӧ, кодкӧ тай кадӧ сёйӧ. Олӧмсӧ донъявны тадзи, гашкӧ да, оз и лӧсяв. Ола ме ӧдйӧн, ола ме надзӧн, ставнысӧ радейта, пася. Ставнысӧ радейта, пася. Сӧвмӧдны тадзи, гашкӧ да оз тэ лӧсяв. Ола ме ӧдйӧ, ола ме надзӧн, ставнысӧ радейта пася. Ставнысӧ радейта пася. Ола ме ӧдйӧ, ола ме надзӧн, ставнысӧ радейта пася. Ставнысӧ радейта Зэв ыджыд аттьӧ. «Льӧм», «Черёмуха». Шыладыс Сергей Гусевлӧн, кывъясыс Пётр Поповлӧн. Сьылӧ Вера Булышева, Сыктывкар. Керка сайса ӧд бердын кулалӧ льӧм пу, сійӧ менам олӧмын медся муса дзуг. Коркӧ тайӧ льӧм дінас аддзи ассьым шуд, менӧ дона сьӧлӧмнас кыскис Васе друг. Васе, Васе, Василей, менам дона ёрт, сьылысь, йӧктысь, мусаӧй, радейтана морт. Васе, Васе, Василей, кутысь менӧ вай, медым менам сьӧлӧмын сьыліс коді тай. Льӧм пу мича вежӧдӧ сьӧлӧм пытшкӧд би, енэжыс Вот сэки ме чеччыны. О, ме решитӧ этӧ да вермӧй вӧчны, мися. Ме, наверно, видзӧда, видзӧдысьяслы сиа тайӧ козинтӧ. Тайӧ ведь ыджыд шуд ваяс та во вылӧ. О, дона видзӧдысьяс, но-ка видзӧдлӧй улыс пыдӧсаныд. Ставныдлӧн выйым номер, колӧ 13-ӧс лоӧ, сылы мича миян петукыд лоӧ, видзӧдыштлӧй. Чеччылӧй, кыпӧдчылӧй, кыпӧдчылӧй, видзӧдлӧй, видзӧдлӧй, колӧ 13-ӧс, талун эд пятница, 13-ӧд лун. Но-ка, коді аддзас? Коді аддзас? О, эскисны да, эскисны. Ӧшнитӧй, дона видзӧдысьяс, да Василейса шмонь вӧлі. Шмонь! Но-ка, вӧрӧсь шиччыштінныд, пукалныд вед кӧнкӧ, мучинныд жӧ на. Менам жӧг тупӧй вӧлі. О, вай, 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 давай, вай, вай, держи сійӧ. Лыям. Лыям. Коді кыяс. Коді тайӧ веськала шӧр тупыльыс, сылы царь-птицаыс лоӧ. Вот и локтӧй татчӧ, локтӧй, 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 энӧ полӧй. Но ӧдйӧджык, ӧдйӧджык локтӧй. Маша. Кыдз нӧ тіянӧс шуӧны, Нижич Надя? Вот, Надюк, тэныд таво вылӧ медся бурторйыс лоӧ, медся ыджыд шудыс таво тэныд лоӧ. И кузь нем да бур здоровье. Ӧні петуктӧ ме тэн ог на сет. Петам менам керкаысь да кинчи вылын и сета, козьнала. Но, но тэ сэсся керкасӧ видз. Надюк, Надюк, ог ме бӧрся. Но мый нӧ, дона видзӧдысьяс, петукыд кӧзяйкатӧ аддзис. А миян помасис конкурснӧй программа. 14 сьыланкыв меліа юргисны, сьӧлӧмъяс вӧрзьӧдісны, и дерт жӧ, найӧ водзӧ тшӧтш пуктасны пай коми культура паськӧдӧмӧ. Ӧні жюриӧс мӧдӧдам орчча жырйӧ бӧрйыны медбур сьыланкывъяс. А тіянӧс, дона войтыр, корам сетны гӧлӧстӧ приз зрительских симпатий номинация серти. Зэв любӧ, мый коймӧд во нин Кулӧмдінын нуӧдӧны челядьлысь коми сьыланкывлы сиӧм «Василёк» районъяс коста фестиваль. И ми корам сцена вылӧ колян вося «Василёкын» вермысьӧс «Родничок» ансамбль «Бара дзоридзалас льӧм» сьыланкывйӧн. 2017 год. 24-й «Василей». Дипломантом третьей степени становится песня «Ас му вылын», «На родной земле». Музыка Светланы Кондратюк, слова Марии Парначёвой. Исполняет вокальная группа «Девчата». Дипломанты второй степени. Песня «Самовар». Слова и музыка Ирины Чувьюровой, исполняет Дмитрий Мартынов и народный хор «Зӧнзӧвӧй», село Выльгорт, Сыктывдинский район. Локтӧ нывъяс да локтӧ, локтӧ зонъяс, локтӧ пӧрысьяс да локтӧ зонъяс, в ресторане воевать. И дипломант первой степени. Песня «Век на льӧмъяслӧн дзоридзыс лымъя». «Всё ещё черёмуха цветёт». Слова и музыка Василия Ладыгина. Исполняет Наталья Троилина, село Усть-Кулом. Гӧгӧр миян мича да югыд, менсьым сьӧлӧмыс нинӧм оз жугӧд. Поздравим любимцев наших зрителей. Обладатель приза зрительских симпатий — ансамбль «Июль», «Шмонь чут». Слова Надежды Груздевой, музыка Василия Гущина. Для вручения Гран-при Республиканского фестиваля современной коми песни «Василей-2017» мы просим подняться на сцену главу Республики Коми Сергея Анатольевича Гапликова. Такое событие, которое уже длится 24 года, и которое поддерживается, и которое, безусловно, дарит радость, огромный океан любви, зрительских симпатий и всего того, что мы называем нашей народной национальной культурой, мы должны поддерживать многие-многие годы, чтобы наши потомки гордились нами и говорили: «Они не зря прожили свою жизнь». А теперь переходим к награждению. Гран-при 24-го фестиваля современной коми песни «Василей» вручается песне «Льӧм». Музыка Сергея Гусева, слова Петра Попова. Исполняет Вера Булышева. Керка бокса эрд вылын сулалӧ льӧм пу, сійӧ менам олӧмын медсямыса дзу. Коркӧ тайӧ льӧм дінас аддзи ассьым шуд, мен дона сьӧлӧмнас кыскис Васьӧ друг. Васьӧ, Васьӧ, Василей, менам дона ёрт, сьылышт, йӧктышт мусаӧй, радейтан на морт. Васьӧ, Васьӧ, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колис кай. Льӧм пу мича вежӧдӧ сьӧлӧм пытшкын би, менӧ сы дор кежӧдӧ мусукайлӧн ки. Бара сыкӧд аддзысям, корсям вошӧм шуд, и гашкӧ, льӧмлӧн дзоридзыс абу на дзик руд. Васьӧ, Васьӧ, Василей, менам дона ёрт, сьылышт, йӧктышт мусаӧй, радейтан на морт. Васьӧ, Васьӧ, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс. локны дась. Сӧвмӧ ветла муса тэ меным, Васе Вась, Васе, Васе, Василей, менам дона ёрт, сьылысь, йӧктысь мусаӧй, радейтана морт. Васе, Васе, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс коник пай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс коник пай. Дорогие друзья, а сейчас для вас поёт обладатель приза зрительских симпатий группа «Июль», «Шмонь чут». Слова Надежды Груздевой, музыка Василия Гущина. Встречайте. Тайӧ сикас войвыв бал, Крашӧ Ванькӧд олӧта, олӧны да вылӧны, ӧтам вӧлі колӧны, ӧткодьӧсь сӧдана, ӧти пызьысь кӧдӧма, олӧны тай кыськӧ нэм, оз пыр пызьысь шулыс Ен, олӧны шулыс Ильӧмӧн, а оз сиктӧ Ильӧмӧн, эскыны не майшасьны, вӧчны да не элясьны, олӧны шулыс норасьтӧ, прӧщасьны шуасьтӧ, вочавидзны вензьытӧ, сӧмын тадзи лоӧ тӧв. Ваньыс олӧм шӧрланьӧ, шӧрланьӧ, шыпалитліс мӧдланьӧ, мӧдланьӧ, Крашӧ оксӧ ок-ок-ок, Крашӧ чикӧдз восьтыштӧ. Кыдз нӧ сэсся овнысӧ, кыдз овны, олӧм статьсӧ дорнысӧ, кыдзи дорны, трубысь юрас воисӧ, кыдзи Енмыс шулыс век, олӧны шулыс Ильӧмӧн, а оз сиктӧ Ильӧмӧн, эскыны не майшасьны, вӧчны да не элясьны, олӧны шулыс норасьтӧ, прӧщасьны шуасьтӧ, вочавидзны вензьытӧ, сӧмын тадзи лоӧ тӧв. Коркӧ Крашыс босьтіс дыш, босьтіс, кӧть пӧлӧсьӧ тасмамыш. Гортыс ньӧти тырӧма, яйыс шыдыс бырӧма. Татчӧ Ваньыс босьтіс шок, этша ӧксыс ок-ок-ок, трубысь юрас воисӧ, кыдзи Енмыс шулыс век, олӧны шулыс Ильӧмӧн, а оз сиктӧ Ильӧмӧн, эскыны не майшасьны, вӧчны да не элясьны, олӧны шулыс норасьтӧ, прӧщасьны шуасьтӧ, вочавидзны вензьытӧ, сӧмын тадзи лоӧ тӧв. Он тай эськӧ грекӧ вӧй, тойлӧ тай вот мудзи вӧй, ме тай эськӧ кольӧм эм, сідзи кыдзи шулыс Ен. До встречи на юбилейном 25-м республиканском фестивале современной коми песни «Василей» в 2018 году. Аддзысьлытӧдз!